Etre 1850 ha 2010, peogwir al levr zo bet graet goude 2010, an niverenn ar vrezhonegerien n'eus digresket kalz. Bon, setu, se zo bet diskouezet gant Fañch Broudic, hein, 'barzh ar studiadennoù n'eus graet, ha bremañ ne chom ket ken 12%. Graet 'noe prezegenn amañ, n'eus ket pell. Bloaz zo. Setu, sellit ouzh amañ, tak, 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 tak. Hag an anvioù bremañ, an anvioù brezhonek, ha n'eus kresket abaoe 150 vloaz. 25% muioc'h. 2% d'ar mare Napoleon III hag 50 bremañ. E se zo gwir 'ba karter Gelveneg, met se zo gwir ivez 'ba tout ar karterioù-mor, hein. 'Ba Douarnenez, 'ba Konkerne, 'ba an Oriant, 'ba amañ, 'ba Brest, 'ba Montroulez, partout, partout, partout. War ar panelloù zo war bord an hent ivez, 'vez gwelet bremañ muioc'h ivez. Ya. Eget a-raok. Hag goude-se 'm eus klasket da kompren perak, quoi, hein. Ha se zo un araokadenn, un araokadenn, un progrès, une progression. Ha d'ar mare en 19vet kantved, ar brezhoneg e yezh komzet gant lod brasañ pesketaerien Breizh. Met galleg, yezh an aferioù, gant mistri ar friturioù. Mistri ar friturioù a teue deus Naoned pe deus Vendée. An dud-se a ne komze ket brezhoneg, hein, komze galleg. Galleg oa yezh ar skol hag an anaoudegezh sokial, bremañ 'vez lâret e galleg l'ascenseur social, hein, promotion sociale. Pouez melestradur ar Stad, l'administration, zo bras. Evit lakaat an anv, ret e oa kinnig tri anv. Tri anv, hag an administration a choaje. Ya, bon. Evit ar bagoù bihan-bihan oa ket kudenn. Ar mestr a c'helle lakaat an anv a doa c'hoant da lakaat. Met evit ar bagoù brasoc'h, ya. Hag goude ben, 1968 ez eus bet ur cheñchamant bras. Bon, marteze n'eo ket deuet nevez-amzer ar brezhoneg dre un taol chañs. Hein. Pouezus eo evit an dud mont war an tu-se, tu ar sevenadur. Tud a zo amañ n'eus choazet an dra-se. Hein. Alan Stivell, Gilles Servat, Adrian, ar festoù-noz, ar Gwenn-ha-Du, ar stagell BZH, skolioù Diwan divyezhek, an anv bihan ar vugale, hein, e, e memes mod. Hein. Evit ar Gwenn-ha-Du, 'm eus gwelet un dra, pa n'eus gonezet Stad Roazhon, Kib Bro-C'hall, e 71. D'ar mare-se e oa bet ur cheñchamant ivez a gazetennoù pe an tele a oa deuet da vezañ livet gant fotoioù ha filmoù gant liv. Hag ar Gwenn-ha-Du a oa gwelet mat gant liv en-dro. A-raok e voe gant tout an traoù e Gwenn-ha-Du, ne voe ket gwelet ar Gwenn-ha-Du. Ha goude, ar Gwenn-ha-Du zo deuet da vezañ un dra ordinal evit tout an dud. Hein. Ar stagell BZH memes anvet a ra un den, Jakez Cornou, a oe istorour e ato, hein, a oe bet ret e oe bet din mont betek ar ti ar jandarmidi peogwir eñ oa staget ur stagell BZH war e oto hag e oe bet an dekred pe al lezenn Ortoli d'ar mare de Gaulle hein. E oe ket droad lakaat ar BZH war an otoioù. Ha bremañ int eus tout ar BZH hein, hag ar Gwenn-ha-Du war an oto. Ya. Hag an anvioù bagoù ez eus ar memes cheñchamant. Evit al lod brasañ mistri bagoù n'eo ket un emgann yezhoniel, linguistique, hein, pe politikel. Lakaat ar yezh a-wel d'an holl a ziskouez koulskoude en ur mod simbolik un identelezh kre, une identité forte mais symbolique. N'eo ket evit ober emgannoù politikel, bon, marteze ez eus lod eus ar re-se, mais bon, n'eo ket an traoù 'm eus klevet. Hein. Hag setu ur seurt klozadur evidon, hein, ha goude-se e vo goulennoù. Hein. Evidon, bon, an holl anvioù bagoù asambles eo ur seurt yezhadur breizhek. Il y a une sorte de grammaire hep reolennoù resis, sans règles précises. Met memestra ur seurt lennegezh, une sorte de littérature. Skrivet, lavaret ha lennet gant tud ur gevredigezh, une société, a vev asambles en ur vro resis, gevredigezh tud ar mor, ar mor e Breizh. Hein. Les gens de mer se comprennent avec ce langage, entre autres. Hag amañ am eus kavet un dra zo bet skrivet gant Divi Kervella aet d'an Anaon ivez, hein, er kelaouenn Hor Yezh, ben, 6 miz goude e deuet maez al levr, ur soñj mat ha divoas pa c'haller evel-se heuliañ spered an dud hag ivez plas ar yezhoù. Setu ar kritik en deus graet din, a zo mat. Hein. Hag echu an abadenn. Kenavo.